Trueno, conocido como Mateos Palacios, el cual nació en La Boca en 2002, Argentina. Creció rodeado de música gracias a su padre, MC Peligro, y desde chico estuvo conectado al hip hop. Empezó a rapear a los 7 años y a los 14 ya competía en plazas, conociéndose él mismo por el quinto escalón. En 2019 explotó la escena al coronarse campeón de la Red Bull de batalla argentina y de la FMS, marcando una era en el freestyle. En 2020 lanzó Atrevido, su álbum que debutó y que lo llevó al mapa mundial con hits como Mami Chula con Nicki Nicole. Y hoy es una de las voces más fuertes del rap latino, mezclando identidad barrial, política y cultura hip hop. Trap Scene te lo dijo.